Welcome to Sun Hawi TV. Apa kabar semuanya? The Bluetooth device is connected successfully. Nanti dulu ya, bercandanya nanti setelah, oke?